Имам ШафиӀи, Дала къинхетам бойла, Дела реза хила цунна, баккхийчу имамех имам ву иза, вай мазхӀаб да ву иза, хьалхара кхаа бӀешар чуьра, тӀаккха хьалхара кхаа бӀешар чуьра, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, уллехь долуш долчу бӀешар чуьра табаӀ табиӀи ву иза. ТабиӀинаш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш гинарш и цхьаъ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан заман чохь хилла а болуш, цуьнца гул ца белла, ийман диллина болчарах табиӀи олу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чу бевллехь а, цуьнан асхьабашца гулбеллачарах табиӀи олу. Оцу табиӀишца гулбеллачарех олуш ду табаӀ табиӀи. Абу Хьанифат ялх асхьаб шен бӀаьрге а вайна волу дера, цунах табиӀи олу. Имам Малики, имам Ахьмад бин Хьанбали, имам ШафиӀи, иза кхоъ а оцу табиӀинашца гулбелла болу дера, царах табаӀ табиӀи олу. Мел уллехь бохуш буй элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана цхьаболу нах, оцу чу вахийна хабар дуьйцуш цхьа шайтӀа ду, тӀехьаьжча, хьалха заман чохь шайтӀа гуш хилла олуш дара-кх цхьа хӀума, тахана а гуш даьккхина-кх Дала, шайтӀа гу лууш волчуьнга хьажа мегар долуш. Цхьа шайтӀа ду оцу чу декаша, имам ШафиӀи, иншааллахӀ, не прав бохуш. Хьо кхоьллинчохь Делан дуьхьа, имам ШафиӀи мила ву, хьо мила ву? Имам ШафиӀи мила ву, хьо мила ву? Шен да дӀаваьллачул тӀаьхьа виъ да асхьаб волуш. Виъ да, пайхамар асхьаб волуш. МуттӀалиби ша элча, Ӏалайхиссалам, цӀийнах а волуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен хьокъехь, шен цӀийнах цхьа къонах вогӀур ву шуна, хӀара дерриг а лаьтта бу-кх Ӏилманах дӀадузур долуш аьлла, оцу тайпана хастийна а волуш. ХӀума къастадала ша хиллачу хенахь дагахь Къуръан хууш, 13 шо кхаьчначу хенахь ша тӀекхочуш болчу Ӏелам нахера Ӏилма хьаэцна а ваьлла, керахь Ӏаса а йолуш, Ӏаса а оьттича, оха лаьтта букъах дӀавахар дагадогӀу шена бохуш, Ӏилман охӀлунах а волуш. Имам Маликаца деша ваханачу хенахь, МуваттӀа бохуш хилла цо эзарнашкахь хьадисаш яздина жайна, имам Малики МуваттӀа боху жайна ду иза. Кхаа дийнахь и МуваттӀа дагахь а Ӏемина, оцу имам Маликца деша ваханачу хенахь чоьхьа ваьлча, цунна юьхь дукха нуьрах йогуш йолуш, имам Маликас элира: «Хьан цӀе хӀун ю, кӀант?» — элира боху. «Шен цӀе Мухьаммад ю, хьан ден цӀе хӀун ю?» «Сан ден цӀе Идрис ю-кх», — элира цо. «КӀант, хьан юьхь тӀехь догуш нур ду хьуна», — элира цо. «Дала Ӏеса а хилла, хьан юьхь тӀера нур дӀа ма дайлахь». Законоведение фикъхӀ бохуш дерг ду. Оцу законоведение усулул фикъхӀ бохуш наука ю, хӀокху гӀишлон, хӀокху маьждиг бӀогӀий ду-кх масала, я бӀогӀий ца хилча, я маьждиг ца лаьтта. Оцу тайпана и фикъхӀ бохуш долу Ӏилма шена тӀедоьгӀна долуш долу къаваӀидаш, Къуръан чуьра, хьадис чуьра къаваӀидаш хьаяьхна, вахьехкинарг имам ШафиӀи ву-кх. Миллион хьадис дагахь хууш волу Ахьмад бин Хьанбал и къаваӀидаш цо вахьехкар бахьана долуш цунца деша вахийна-кх. Маьждиг, имам, тӀаккха маьждиг Хьарам чохь КаӀбатан хьалха, тӀаккха Суфьян бин Ӏуяйна, Суфьяну Саври бохуш хилла баккхий мухьаддисаш. Цаьргара зӀе хьаоьцуш Ӏаш нах болуша, иштта чӀагарехь вахахуьйшина Ӏилма Ӏамош чӀагарш хилла, чӀагарехь вахийна Ахьмад бин Хьанбал дехьа а ваьлла, имам ШафиӀи Ӏилма дӀахьоьхуш йолчу мажлисе вахийра бохура. ХӀокхунгара зӀе лекха ма ю, зӀе бохуш дерг хӀоттавалар ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокхунна зӀе лекха ма ю, кхунгара зӀе хьан хӀунда ца оьцахь аьлча, Ахьмад бин Хьанбал аьлла, миллион хьадис дагахь хууш стаг ву хьуна, элира бара, оцунгара зӀе шен гал йолахь, цул лахара волчунгара хьаэцча а зӀенах хӀотталур ву ша, амма окху къонахчо хьахьоьхуш долчу Ӏилманах ца хӀоттавелча, Ӏилманах кхетар вац ша, элира бара цо. Имам ШафиӀи ву. Имам ШафиӀи ву.